Fel hwylusydd, be oedden ni'n gorfod gwneud gyntaf oedd cael pobl at ei gilydd i drafod newid hinsawdd, cael pawb wedyn i gyd dychmygu'r dyfodol, a wedyn gweithredu y gweledigaethau a'r syniadau. Be oedd yn galonogol oedd y nifer oedd yn dod i'r cynulliadau. Dwi'n siŵr oedden ni'n agos at yr hanner cant oedden ni'n anelu eto yn y cynulliad cyntaf a'r parodrwydd i weithredu. Oedd o'n gyfle da i ddod i nabod pobl ym Mhen Llŷn oedd yn meddwl amdan yr un materion a fi mewn ffordd. O'n i'n cofio hefyd un o'r adegau pan nath y plant yr ysgolion cynradd ddod i fewn. Oedd hynna'n wych, achos gweld brwdfrydedd a egni'r plant, oedd o roi'n bach o hwb i ni hefyd, oedd o'n wedi bod yna yn trafod materion, a wedyn nath y plant wneud y cyflwyniad nhw. Ac oedd hwnna jyst yn ddigon i roi chydig bach o egni i ni wedyn, a oedd hynna'n briliant i weld e. Yn y pen draw nath pedwerydd cynulliad, nath y syniadau i gyd asio. Cam cyntaf y cynulliadau pan mae pawb yn at ei gilydd. Ar ail gam rwan, dyn ni'n efo rwan, sef y cam gweithredol, oedd pan dyn ni newid gychwyn gweithredu'r syniadau. Wel, y Bart Mowran rwan, ni wedi ymuno ar grŵp ynni, a mae yna 6 ohona ni wedi ymuno a di penderfynu ddod yn gyfarwyddwyr o ynni Llŷn. A dyn yn Bart o'r cyllid a felly da ni wedi dderbyn, da ni wedi llwyddo i greu 4 swydd uniongyrchol efo'r ynni Llŷn, a nhw wedi cael eu llenwi gan bobl lleol. I went to a few of the assemblies and got to meet lots of people, all very passionate about the environment. That led to the foundation of Ffrindiau Pwllheli, which was a small group of people local to Pwllheli who were really passionate about taking forward some action for the environment. Mae'r gair yn mynd allan bod ni yn cychwyn rhywbeth arbennig iawn yn fan hyn, a yn gallu just reidio fo i weld lle awn ni i'r gorau. And it's been encouraging and surprising to see how many people are enthusiastic about utilising cycling and electric bikes in particular. It's quite a hilly area, so a lot of people think cycling's not an option, but once we get them onto an electric bike, they realise that they can easily travel good distances without getting too hot and sweaty. Mae gennym ni 4 neu 5 prosiect ar y gweill rwan sydd yn dechrau sefydlu. Ffrindiau Pwllheli, beics, hada, wain, gwyliau cynaladwy, olosod i bawb. Mae'n amlwg o brosiectau yn rhyw ddechrau troi wan. Mi fyddan nhw'n dangos oel i gwaith. Daw hynny wedyn i tynnu mwy o bobl i mewn, mwy o bobl i ddangos diddordeb ac y bydd hi'n gasag eira yn tyfu. Mae'n groeso unrhyw un gysylltu os yw'n diddordeb yn gweithgareddau gwirfoddoli mewn bod yn rhan o'r mudiad, mewn cyfrannu mewn unrhyw ffordd. Mae o'n fudiad i bawb. Codi'r ffôn, taro e-bost i ni, neu galw mewn yng Nghongen Meincio.